Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 October ni 27 zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Ṭawngci ah sac kuttang hna nih khual cazin a ruang bunh in pheisa halnak an tuah. Mungpeng ah sac nih mipi pakhat an kah thah i inn le lo pahnih an khangh. Tachileik khua Ceuṭawng thlan pawng ah a ummi pa pakhat cu a nunnak a liam. Luaikaw peng ah sac nih hriamngan an kahmi a tlak caah tualchungmi mipi pathum hliamhma an pu timi thawngtlang tar le a dangdang thawngpang kan theih khawh tawk chimnak kan nei lai. Thawngchimnak ah kan lut colh lai. A hmasa bik ah Ṭawngci khua ah sac kuttang hna nih khual cazin a ruang bunh in phaisa halnak an tuah timi thawngtlang tar ka chim lai. Ṭawngci ah sac kuttang simi Sangkhua bawi le palik hna nih khual cazin cheknak a ruang bunh in tlaihkhihnak le phaisa halnak pawl an tuahnak hi a karh cang tiah tualchung mi hna nih an chim theih a si. Khual cazin an chek caan ahhin khual leng lawng in a rami hna si loin Ṭawngci khuachung i a ummi sang dang in aa ṭhialkammi hna zong telh in khualmin cazin ah pek ding in an fialmi hna kong cu tualchung mi hna nih an chim ṭhan. Ṭawngci khua i a ummi Pidawta sang le Chiamyah-tasi sang ahcun sac nih ri an khiahmi zat in phaisa thonga lawng an kholh. Khual cazin cheknak i phaisa kholhnak chungah hin Shitawng sang ah hin a chiakha bikmi hmun a si. Phaisa kholhnak ah tiin phaisa thong 50 tiang an kholh. Wisanthun sang ahcun phaisa thong 40, Ngiangphio sakhan sang ahcun phaisa thong 30 tiang dantatnak phaisa an kholh hna tiah tualchung mi sinin thawng theih a si. Cu pinah khual cazin cheknak a ruang bunh in sac palik hna le sac ralkap hna nih cun mipi hna cu an i tlaihmi phone hna an lakpiak hna i dothlennak he aa pehtlaimi a um tiah an chim hna i tlaihkhihnak zong a um kong thawng theih a si. Mungpeng ah sac nih mipi pakhat an kah thah i inn le lo pahnih an khangh timi thawngtlang tar ka chim lai. Ngiangle pengkomh Mungpeng ah sac ralkap nih October ni 22 ah tualchung mi mipi a umnak inn pahnih cu an khanghpiak hna pinah mipi pakhat zong a ruang um loin an thah kong thawng theih a si. Sac ralkap nih October ni 22 zing suimilam 8 hrawngah Mungpeng Awnglawng Sing khua i a ummi Saw Nokowa le Saw Sabi hna i an inn le an lo le fudum hna cu mei in an khangh kong KNU nih October ni 25 ah thawng a thanh. Cu pinah sac Khahmaiya 599 ralkap nih Mungpeng Takhawhpua khua i a ummi kum 45 Naw Dehnya zong a ruang um loin an thah. Sac ralkap hna nih hriamngan in atu le atu an kah caah tualchung mipi hna le tualchung mi nih an ngeihmi hna thilri cu hmuitinh in an kah hna kong KNU nih thawngthanhnak ahcun a langhter chih. Tachileik khua Cauhtawng thlampawng ah a ummi pa pakhat cu a nunnak a liam timi thawngtlang tar ka chim lai. Tachileik khua Cauhtawng thlanpawng ah a ummi pa pakhat cu nizan October ni 26 ah a nunnak a liam kong thawng theih a si. A thimi cu kum 39 U Ku U a si. Amah cu umnak hmun reprai a ngei lomi a si i a ruak cu U Hlah Mu Tachileik mibawmchantu phu nih ṭha tein an vui kong thawng theih a si. Amah cu zawtnak tampi ruangah a nunnak a liam hi a si tiah U Hlah Mu Tachileik mibawmchantu phu nih cun a langhter. A luancia October ni 24 zong ah khan Tachileik khua Kohkun lampawng i a ummi a min theih lomi pa pakhat zong vitamin bau ruangah a thazaang a dih i a nunnak a liam tiah theih a si. Luaikaw peng sac ralkap nih hriamngan an kahmi a tlak ruangah tualchungmi mipi pathum hliamhma an tuar timi thawngtlang tar ka chim lai. Karenni ramkulh Luaikaw peng Wari Kawkhu khua ah October ni 26 zinglei ah sac ralkap nih hriamngan an kahmi a tlak caah mipi pathum cu hliamhma fak an pu tiah thawng theih a si. Kahdohnak cu a chuak lo. October ni 26 zinglei ah sac ralkap 422 sakhan in hriamngan cu kahthlorh in an kah i hliam a tuarmi hna an um. Hliam a tuarmi cu minung pathum an si i mah pathum chungah cun minung pakhat a hliamhma hi thinphang dirhmun a si kong thawng theih a si. Mah hliam a tuarmi hna cu mibawmchantu phu hna nih sii-inn ah an tlikpi hna. Sac ralkap nih tu bantuk in hriamngan an kah ruangah mipi hna venhimnak ding ah ralring tein um ding in Mube mipi vengtu ralkap phu 1001 battalion thawngzamhnak nih ralrin pek thawngthanhnak a tuah. Tachileik peng Zuaitaya kanche a ngeitu nih meithal a kahmi ruangah nu pakhat a nunnak a liam timi thawngtlang tar ka chim lai. Tachileik peng, Mainfung khuatekomh, Wampung khua, Mekhong rilikam ah a ummi Zuaitaya Kanche a ngeitu U Zui cu October ni 25 zan ah meithal aa tlaih i a kah caah nu pakhat a nunnak a liam tiah theih a si. Zuaitaya Kanche a neitu U Zui nih October ni 25 zan suimilam 7 hrawng ah a inn dum chung i a ummi uico hna an bo ruangah tiin amah nih aa tlaihmi 9mm pistol in tlaihkhawnnak caah a kah i mah ka pawngkam i dawr a tuahmi mah hla hla wing khah mah hla yi cu a khen tiah sac thawngzamhnak nih cun thawng a thanh nain thlahphoih ruangah thil a cangmi a si lo kong Tachileik tualchung mipi hna nih cun an chim. Hliam a tuarmi nu cu Wampung sii-inn in Tachileik sii-inn ah an kalpi nain an thlopbul lio ah a nunnak a liam hi a si. A thimi kong he pehtlai in meithal a kaptu U Zui cu Wampung palik sakhan ah sawphawtnak tuah in a zizuknak an tuah kong thawng theih a si. Mungyua Ayadaw lam ah sac motor tlar cu bomb puahhnawh an tong timi thawngtlang tar ka chim lai. Mungyua in a chuakmi sac motor tlar cu Mungyua Ayadaw lamhmun pakhat ah October ni 25 zinglei ah bomb puahhnawh an ton kong thawng theih a si. Padeta bomb lungruk in sac motor tlar hna cu kan puahhnawh hna hi a si tiah Black Dragon Special Task Force nih October ni 26 ah thawng a thanh. Mah bomb puahhnawhnak ruangah cun sac ralkap minung pathum an thi i minung tampi hliamhma an pu tiah thawngthanhnak ah cun an langhter chih. Taketa Kamachi hlei cung in a zuangmi nu pakhat a ruak cu nihnih a rauh hnu ah an hmuh ṭhan timi thawngtlang tar ka chim lai. Yangkung ramṭhen Taketa peng i a ummi Kamachi hlei cung in a zuangmi kum 20 hrawng a simi nu pakhat a ruak cu October ni 26 chun suimilam 11 hrawng ah an hmuh kong Taketa peng mibawmchantu phu sinin thawng theih a si. A ruak cu mibawmchantu phu hna nih i fonh in an kawl. Myo U Lu le mibawmchantu phu nih mawṭaw in Sanpiah sii-inn ah an kalpi kong thawng theih a si. Amah cu October ni 24 zinglei ah hlei cung in a zuan hi a si. Phaisa bek pakhat, phone lungkhat, earphone bawm pakhat le phaisa tlawmpal le a dangdang thilri hna a kaltak ta. A luancia September thla zong ah khan mahka hlei cun pa pakhat zong a rak zuang i a rak thi bal ve. October thla dih thawk in Myanmar ram pumpi chungah mah le mah i thahnak case pahra nak tlawm lo a um cang. Sac nih uknak a lak hnu in thilri man a kai ruangah le a dangdang thil kong ah mah le mah an i thah khunnak hi a si tiah an ruahdamh. Bomb an tarh lio ah i thlahphoih sualnak in mipi vengtu ralkap minung pahnih an nunnak a liam timi thawngtlang tar ka chim lai. Sagaing ramṭhen hrambunh simi dothlennak phu Black Wolf PDF in ralkap minung pahnih hna cu October ni 24 ah sac kahdoh ding in bomb an tarh lio ah i thlahphoih sualnak in bomb a puak i an nunnak a liam hi a si. A nunnak a liammi ralkap pahnih hna cu kum 22 Saw Chaw Zaw Shing Kha Yaza le kum 26 Ku Tan Nawng Kha Ṭikawng hna an si. Shibu Sianghleiruun sianginn ah a kaimi an si i sianghleiruun siangngakchia an si. Sac rallam sialnak kahdoh ding in bomb an tarh lio ah i thlahphoih sualnak cu a chuak tiah an chim. Ralkap Mawng Saw Caw Zaw Shing Kha Yaza cu October ni 24 zan suimilam 7 ah a nunnak liam. Ralkap mawngtannawng Khah Ṭi Kawng cu an thlop lio zan suimilam 11 le cheu renglo ah a nunnak a liam ve. Ralzaam hna nih an inn le lo ah an kaltakmi thilri cheukhat hna cu dothlennak phu a tuahmi hna mino nih an lakpiak hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Karenni ramkulh Dimosu peng chungah a ummi Dongan-kha khua kahdohnak ruangah a himnak hmun ah ral a zammi ralzammi hna nih an inn le an lo ah an kaltakmi thilri cheukhat hna cu dothlennak phu chungtel simi mino hna nih October ni 25 ah an va lakpiak hna kong KNDF Battalion pakua nawlngeitu pakhat nih Lunge Khit ah a chim. Tualchung mi hna cu kahdohnak a daih caan ah an thilri pawl lak ding in an kir ṭhan i cheukhat hna cu rian zong an ṭuan ṭhan caah sac nih an tarhmi bomb pawl i lamhsualnak a chuak ṭheo tawn. Cucaah umkalnak phihkhar in mipi vengtu ralkap phu hna pumpak in kan va lakpiak hna hi a si tiah a chim. Mipi thilri hna cu Dimosu PDF Battalion B phu chungtel mino hna nih an va lakpiak hna i thil ngeitu hna sinah an pek ṭhan hna. Mipi thilri an va lakpiak lio ah sac lei nih an tarhmi vawlei tang phummi bomb lungsarih zong an phiuh kong an chim chep. A luancia Mat thla ah mipi vengtu ralkap phu hna nih hmun an khuarnak Dongangkha khua cu sac ralkap nih hriamngan le thazaang tampi hmang in mipi vengtu ralkap phu hna cu an kahdoh hna i mipi vengtu ralkap phu hna nih mahka hmun cu an chuahtak hnu ah sac ralkap hna nih hmun an khuar hi a si. Sac ralkap hna nih hmun an khuar lio caan ah Dongangkha khua telh in mahka khuatakomh chung i a ummi mipi thilri cheukhat hna cu an lakpiak an firpiak hna i mipi inn le lo 40 ranglo zong zarhkhat chungah an khanghpiak hna tiah thawng theih a si. Sac rallam sialnak cu kutser bomb he aa kham lio ah kum 19 a simi PDF Tetsuh bawi cu a nunnak a liam timi thawngtlang tar ka chim lai. Sakan ramṭhen Minmu peng nichuahlei ah ke in rallam sialnak a tuahmi thazaang 150 renglo a simi sac ralkap hna cu bomb puahhnawh ding in a hngakmi MDRF phu hna he i kahdohnak a chuah caah PDF lei in kum 19 a simi Tetsuh lutlai a nunnak a liam tiah theih a si. A luancia October ni 24 zinglei MNRF phu in Tetsuh bawi le ralkap pali hna cu bomb tarh ding in an hngah hnanak hmun ah sac ralkap nih an rak kulh hna i ralkap pali hna cu a himnak hmun ah zamter in Tetsuh bawi cu kutser meithal he i kham in a kahdoh hnanak ah a nunnak a liam hi a si tiah MNRF phu nawlngeitu Ku Teza nih melet a tan ah a chim. A nunnak a liammi hi kum 19 Tetsuh lutlai ralkap Easy a si i amah cu tanghra caminpuai ah khan kungṭhu pahnih in a awngmi a si. October ni 24 zinglei ah a nunnak a liam i October ni 25 chun suimilam 2 hrawng ah a ruak cu ṭha tein an vui kong thawng theih a si. Kawkawreih Myawaddy Asia lampi cu an phih ṭhan cang timi thawngtlang tar ka chim lai. Karen ramkulh Kawkawreih peng lei ah October ni 26 zing ah sac ralkap thazaang 100 renglo i tel in motor panga hna cu Pha-an in a chuak i Kawkawreih lam ah raltuknak a fak ṭhan lai kong tualchung mi hna nih Yangon Khet media ah an chim. October ni 26 zing suimilam 9 le minute 7 ah Pha-an in Indu lei ah sac motor pakhat ah minung 20 renglo a tlummi motor panga a chuah kong tualchung mi hna nih cun an chim. Karen ramkulh Kawkawreih ah raltuknak fah tuk lio caan ah kahdohnak zong hi a fak kho ṭhanmi a si. Cucaah Kawkawreih Myawaddy lam cu Kawtule Army hna nih lam an phih i Kawtule Army hna nawlngeihnak i tel loin umkalnak tuah lo dingah nawlnak kong Kawtule Army nawlngeitu Saw Neda Mya nih October ni 26 ah ralrin peknak le nawlnak le thawngthanhnak a tuah. Cu pinah October ni 25 Kawkawreih ah sac ralkap nih hriamngan an kah i mipi pahnih cu kuan nih a khen hna. Asia lampi ah motor pahnih cu sac ralkap nih an khangh kong tualchung mi hna nih an chim. Rihkhuadar khua ah bomb puahhnawh an tong i sac ralkap minung panga hrawng an thi. Pale khua cu sac ralkap nih inn le lo an khanghpiak ṭhan hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Chin ramkulh India Myanmar ramri simi Rihkhawdar khua ah October ni 26 zinglei ah sac ralkap hna cu bomb puah hnawh an tong i sac ralkap minung panga hrawng an thi tiah thawng theih a si. Sac ralkap hna cu bomb an i lamh sualnak hi zing suimilam 8 hrawng ah a si. MEDF nih an tarhmi bomb pawl an si. Panga hrawng an thih cu kan hmuh tiah MEDF phu nih an chim. A puahnak hmun cu anmah sakhan he aa naihnak sanghnihnak ah a si tiah tualchung thawngzamhnak nih Yangon Khit Media ah a chim. Bomb puah hnawh an ton hnu ah sac ralkap hna nih a thimi ruak cu a pawngkam i khuami inn le lo chungah an chiah hna i inn zong an khangh chih. Inn zeizat dah a kaang ti cu thawngfiang theih a si rih lo tiah tualchung thawngzamhnak nih a chim. Chin mipi vengtu ralkap phu pakhat simi Mountain Eagle Defense Force nih sac ralkap hna cu bomb an puahhnawh hna hi a si tiah theih a si. Cu pinah Sakan ramṭhen Pale peng Phalam khua ah sac ralkap nih hmun an khuar i inn le lo pariat an khangh tiah tualchung mipi hna nih an chim theih a si. October ni 26 zinglei ah sac ralkap hna nih Phalam khua chaklei in meikhanghnak cu an thawk i inn pariat hrawng a kaang cang tiah an chim. Sac ralkap hna nih October ni 25 ah Phalam khua pawng i a ummi PDF sakhan pakhat cu an luhhnawh i PDF nih an tlaihmi sac lei thawngpetu dalam pawl cu helicopter in an lak hna i an kalpi hna. Cu hnu ah PDF sakhan ahcun hmun an khuar hi a si tiah theih a si. Cia-ing Seihci peng i a ummi sac ralkap Kilungtain sakhan cu KNLA phufonh nih an lak timi thawngtlang tar ka chim lai. Karen ramkulh Cia-ing Seihci peng, Ceidung pengṭeng sac ralkap Khahmaya 339 sakhan, Kilungtain sakhan cu KNLA phufonh hna nih an lak kong KNLA thawngzamhnak nih Yangon Khit Media ah a chim. October ni 25 zan ah Kilungtain sakhan cu kahdohnak kan tuah i sac ralkap minung 17 nih hriamchia in a sungh an pek caah RPG le seh hriam pawl tal in hriamnam 43 le zen pawl tampi kan lak tiah an chim. KNU Brigade paruk hmunhma Dupalaya pengkomh Cia-ing Seihci peng Hawngtayaw rilikam i a ummi sac sakhan pakhat cu KNLA phufonh hna nih October ni 25 zan ah kahdohnak an tuah i an lak hi a si. October ni 26 zinglei ah sac ralkap hna nih vanlei in a pawngkam ummi khua hna cu kahdohnak a hun tuah i Azing khua zong ah helicopter in ralbawmtu hna zong minung a chap hna tiah tualchung mi hna nih an chim theih a si. Kan thawng chimnak a hramthawk in a dih dongh tiang a kan ngaihpiaktu le nifatin in thazaang a kan petu nan zate cungah kan i lawm.